bafazi ngumbuyo. Oh guys, bengiqala ke bengiqala ukuya kulo muntu bendisiya kuye because abantu engiqhina kubo hairstylist zami sihlala kude zikude guys, so bengiqala. Oh guys, ndithe kuye andifuna ama-curls guys. Let me show you uba ndimkhomze ntoni umkhosi. Okay, jonga sani-curls zakhe. Not happy, look, not happy. Andizithanda i-curls mna, plus ke zimbhidile utshomi. Jongani, like jongani, I'm not happy shem. Ndizazikhatha ndizithi ho, ndizazikhatha then apha ndizazenza zibe straight utsho ndizazithi ndizazilungisa, but shame, hayi ke shame, she ate. Noko shame akufani nokuhlala yabo, akufani. I'm not sure noba ndizandibona kakuhle, but if andindiboni kakuhle no, afuna ndiye elangeni. Ndabuyile ilanga litshisa sana, phofu akutshisi kukho ilanga, qha ke kukho umoya kuyabandayo, so ndizincede nonxiba ijezi. That's my food. Hey. Yeah, guys, how do I look? Like it. Besides ikani le khema ndisemva ke saphuma sonke isiphongo. So that was it for today. Bye-bye. Ukutya kwam. Oh, I'm hungry. Vele ndifike nje ndafaka ukutya kwam microwave. I'll take few pictures though, ndinibonise bo. Mhlamba ndiniboni kakuhle. Yabo, ndibuyile ngumbuyo ke lo. After what? Bye. Jongani ke bantazi, niba ndizikhathile zanto eziyana ezibenditshilo ngomgqibo zibhoyile yabo, ndigqibo zibhoyile yabo zinjani. Ndizawunto ke ngoku ndizawusuke zoma, ndizawuziphotha ibe yinto enje. Ndizandikhombisa isithombe ukuthi xa sendigqibile izoba yinto enje straight, but for now mandibe ndiziyeka zinto. Yho, hayisana zome. Anyways, andisashine, isiphongo saphuma. Ndiqhine kakuhle nje ngumkhosi qha uyibhute ku-curls sana. Oh bethunani, yabo laa nto ufika ukuthi into uyayazi ungayazi. Uyashayina ne? Fana nama-2K. Fana nama-2K. Okay guys, this is the end of the vlog or of the what, I don't know, but of the vlog. So you can say valak. I'll see you and send a proper video guys, introducing myself and yeah, yes. So ngiyabonga baby. Kuthi umuntu onze into enhle yancoya guys, ngiyambonga ubaby. Kungilukisa ikhanda. How ngiyabonga ba. Can't girl. Okay guys, I'll just show you a picture. Gqoka uziphotha, ndizaziphotha one by one. Yabo xa sezomile kodwa. Then ke lace wear. Sendiqale weave son. Lace wear. I mean, hello. Okay guys, mandihambe before ndizokwenza into ezi-wrong. Yabo ndiqinile ngikwazi nokujiva. Okay guys, love you. Please subscribe, like and leave a comment, please. No fuck hard, there's no need. I know it's a trial video.
we're testing the waters. I just want to see yabo awupostayo iyafana ubuposta kwi-Instagram, you just post nje or kukho yabo steps and steps. So yeah man, that is all for today. I'll see you next week. Love you.